Hai semuanya, selamat datang kembali. Pernah bertanya-tanya mengapa suara Anda terdengar sangat berbeda ketika Anda mendengarnya? Diputar ulang di rekaman dibandingkan dengan bagaimana jadi Anda mendengarnya di kepala Anda sendiri. Ini adalah rasa ingin tahu yang umum, dan jawabannya terletak pada interaksi fisika dan biologi yang menarik. Saat Anda berbicara, gelombang suara merambat di udara dan juga bergetar langsung melalui tulang di tengkorak Anda untuk mencapai telinga, bagian dalam Anda. Jalur internal ini memberi suara Anda kualitas yang lebih kaya dan lebih dalam yang biasa Anda lakukan. Namun, saat Anda direkam, mikrofon hanya menangkap gelombang suara yang merambat di udara. Jalur eksternal ini menyaring getaran yang dilakukan tulang, menghasilkan pemutaran yang terdengar lebih tipis dan bernada lebih tinggi ke telinga. Bukannya suara Anda salah pada rekaman, itu hanyalah perspektif yang berbeda, yang didengar orang lain dengan lebih akurat. Terima kasih telah bergabung dengan saya untuk wawasan teknologi cepat ini. Jika menurut Anda ini menarik, jangan ragu untuk mengikuti lebih lanjut.